Michael D. Oga. Make sure say you clean this place very neat o. Na my work be this now. Na me dey clean government house. I never tell you before. And make am fast o. Okay, make I answer this call. Oga, as you dey come back, bring garri o. No say I like garri. Na who be that? Oga, wait, no be village be this, no break door. Na who be that? Na who be that? Ah, bros. Good afternoon. My name is Mr. 200. Abeg, I dey look for work. Na me be oga na, come inside, come inside, make I give work. This man! See that rag? Come and go clean that place. Carry that mop. God have mercy upon us. Clean everywhere for this house. Oga, clean this place well now. Wetin dey worry you now? Eh? Nonsense. No, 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 no. Wait, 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 wait. For my own house, you dey clean my road. Hey! God have mercy. Hey, hey, hey. Come on for that television. Your father fit buy television. Come on, go this side. Jesus! Jesus! Hey! Jesus! Nonsense. Something fishy going. Wake up, sir. Hey! Small phone call wey I go make, say make e clear. Na who be this first? Oga, I be new cleaner for this place. He say be oga for this house. He employ me to work for this house. Oga, no vex o, no vex, no vex. He say one, he dey find work, he dey find work, oga. Jesus. For my own house, house boy. No. You go employ another person. Jesus. From today, you are sacked. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry. Na the new worker be this. Oya, you start work from now. You go follow me go. You go follow me go today. I no dey go anywhere. I no dey go anywhere. Go, go where? You go follow me go. My friend, comot for here sef. I kwesịrị ka e too gị. I kwesịrị Chineke bụ. Go, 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 go.